E schéine gudde Mëtteg. Nom Depart aus der Regierung vum François Biltgen a vum Marie-Josée Jacobs huet csv sech nei opgestallt. Mam Marc Spautz a mam Martine Hansen sinn zwee nei Leit an d'Regierung komm. An déi nei Ministerin ass haut hei am Studio. Martine Hansen, gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Martine Hansen, Ministerin fir Héichschoul a Recherche. Hätt Der Iech dat, soe mer mol esou virun engem Mount, hätt Der Iech dat do erwaart? Nee, dat hätt ech mer sécher nit erwaart. Dat war fir mech op d'mannst esou onerwaart wéi fir déi meescht vun iech. War et da fir Iech eng schwéier Decisioun? Jo, et war eng schwéier Decisioun, an dat aus zwee Grënn. Eemol berufflech, Ech war siwe Joer Directrice an der Akerbauschoul an ech hunn richteg gelieft fir eis Schoul. Ech kann iech soen, datt mer richteg déck gedauert hott fir do Äddi ze soen. An den zweete Gronn ass d'Famill. Mäi Familljeliewen, mäi Meedchen, mäi Frënd si mer immens wichteg an ech weess, datt et schwiereg ass, alles ënnert een Hutt ze bréngen. Mee ech hu mer dat ewer elo staark virgeholl an dat muss och goen. Op der anerer Säit ass dat natierlech eng ganz schéin nei Erausfuerderung. No enger Nuecht hënn an hier iwwerleeën hunn ech mech dunn dofir decidéiert an elo knéien ech mech voller Energie a mäin neie Beruff. Voilà, elo sidd der do, d'Erwaardunge si grouss, nei Biesen kiere gutt, soen d'Leit. Wat hutt Der Iech dann esou virgeholl? Wéi wëllt Der un déi nei Erausfuerderungen erugoen? Ma elo schaffen ech mech mol fir d'alleréischt an all déi eenzel Dossieren eran. Villes ass schonn um legislative Wee, zum Beispill d'Gesetz iwwert den FNR, mee och um europäesche Plang, wéi zum Beispill d'ESA, European Space Agency, komme grouss Erausförderungen op mech zou. Ënnert anerem wat zum Beispill d'Koordinéierung vun der Politique de l'espace mat den europäeschen Institutiounen ugeet. A wat sinn elo fir Iech méi méi kuerzfristeg Ziler, wou Der eppes wëllt beweegen, maachen? Ma kuerzfristeg heescht natierlech och ëmmer eng Kéier an d'Dossiere eraschaffen. Ech wëll déi eenzel Institutiounen aus der Recherche-Héichschoulberäich besiche goen, mech do mat de Verantwortlechen treffen, hir Prioritéiten an Doleancë beschwätzen. An dann de legislative Pak wëll ech natierlech virundreiwen, fir datt d'Gesetzer, déi mer preparéiert hunn, dann och kënne gestëmmt ginn. An dann, datt et och op Belval virugeet, d'Uni an d'Recherche. Jo, natierlech. Ech hätt och gären, datt Belval dann d'nächst Joer prett ass, fir datt et kann 2014 ulafen, domat funktionéieren. Vläit nach méi e privat Wuert um Schluss. Bon, Dir hutt et virdrun och gesot, Dir wëllt Famill a Beruff ënnert een Hutt bréngen. Ganz einfach, sot Der selwer, ass dat net. Wéi, wéi stellt Dir Iech dat vir? Wéi wëllt Der et maachen? Ma ech hunn et jo elo schonn zwou Woche getest, dat huet schonn elo geklappt. Ech kucken, datt ech wierklech moies mäi Kand kann an d'Schoul bréngen. Meeschtens funktionéiert dat och, datt ech et owes kann an der Maison Relais géint 6 Auer esou dorëmmer siche goun. Ech hunn een Noper, dee gären aspréngt, mäi Frënd, meng Bomi hëllefe, nit meng Bomi, mee dem Meedche seng Bomi hëllefen. Mat der Maison Relais testen ech d'Familljepolitik vun der csv. Also et huet bis elo alles geklappt. Wat ech vläicht muss reduzéieren, dat ass wierklech owes um Tour ze sënn. Dat mussen, dat probéieren ech ze maachen. Ech denken, datt dat och ze maachen ass. An zum Beispill d'Auslandsopenthalter, déi wierklech och op e Minimum reduzéieren. Mee ech mengen och, datt dat méiglech ass. Wéi sinn dann elo Är Bekannten, wa se op Iech duerkommen, aneschters oder d'selwecht? Ech mengen, se sinn d'selwecht. Ech hu mech jo nach nit geännert, dann ännere si sech sécher hoffentlech och nit. An dat war et fir eis fräi politesch Tribün vun haut. Merci fir d'Nolauschteren.